Oh, jo, pini adap abang ke dak em long abang kam. Yo, jirpo me dak se dak. Yo. Yo. Ade ming sam to jo lang ni sen jo. Yo. Keso det det. Ne kedo abang ke ta building song paklang po. Jo, lam mesen jo dim thadi. Oh, ning sam dop, sam dop, sam dop jo. Angsong kalu pade. Oh, ne pini first time ke la. Oh, katla. Oh, yo, adim sam lam mesen jo dak ne nangpaklang pade. Jo, pu sam lam mesen jo. Jo. Oh. Dak sami. Lapu ke. Pini ke dak mane ba sir atum pen di, pini bang sir. MP chetongpo, MLA, CM, EM dak. Itum do-an pu sami dak chetongpo, si itum dak chingki chethanpo. Lasi non itum abang dak nanglelo. Mane nephan hedi CM nangkepha, EM lahen. Nangchopha lapu le jo. Mat si dak hala CM, EM atum phone nangkorlo, dak inghong bamuk, inghong korlo. Bai pini neli, ne tame hala social media active mate di, laso apot he, amat nangchohang te. Nangkehanglo, pini abang neli lamthe si tame dak. Areng the manpeng do atum along lamthe chepaklang do ning, lasi non chepaklang po pialo. Non hatum vangbomlo, lasi pu. Pu sami la ta lamthe chepaklang po. Asap. Athema kopi lamthe si vang ma pu ma pulo tangte. Athema pulo jo voreng var sa hedi, aso sa he. Chohangdun lok pialo jo. Mane ihem do-onglo pialo. Mane voreng var sa he pini ahem karkok karkak long mini pialo he. Lasi dak an kevang lo jo. Ate netum vang dak, oh, anak chutang chuche de. La EM atum aphan tame pulo jo. Ning arong thu-ong malo. Athema nangkehang pen mat ning arong jin. Jo, kanghong lok lang. Lasi non inghongpo vangpo chetongpo. Pini sami ne ta jo, chesulep ason mante lo di. Jo. Pini abang ke hala areng the along ke abang ke terkloi ke henu mati di. Jo. Ne tame pini abang chesuleplo. Sen phok sen tame che-apleplo. Ne mek don dolon tame chenamloklo. Jo. Jo. To nate mo meeting judet tem klang deh.